Estamos aquí en Pensur. Vamos a ir a buscar los robalos. Aquí está Fernando. Vamos a ir a buscar los robalos el día de hoy. Vamos a ver si tenemos hoy oportunidad de enganchar. Damos la bienvenida a cada uno de ustedes, todos los que nos están viendo fuera y dentro del país. Muchas gracias por sus comentarios. Denle like, suscríbanse, compartan la aplicación, compartan este video con sus amigos. Igualmente, recordarles que hacemos estos videos de forma recreativa, sin ningún tipo de situación para cobrar nada. Así que estamos en Limón, Costa Rica. Pura vida, cualquier cosa, ahorita les contamos a ver cómo nos va. Pura vida, Fer. Ya enganchó uno, mi hermano. Vamos a ver qué tiene por ahí en la línea. Un jurelito. Excelente, Fer. ¿Con qué lo pegó, Fer? Camarón. Camarón vivo. Camarón vivo. Excelente. Seguimos pescando. Pesca. ¿Tiene, Fer? Un robalito, Fer. Vamos a liberarlo. Aquí está la liberación. Un enganche. Fernando. A ver qué es. Un aporte. Un aporte. Excelente. Suscríbanse y denle like a la página.